Elle. Tout ceci est de mémoire profane. Les poètes ont tout réinventé. Il fallait un homme qui surpasse les dieux et qui, comme tout homme loin de sa maison, si souvent en larmes, maudisse la mer vineuse, se griffe le visage. Quand le poète est mort, 10 autres ont pris sa place et ont réécrit l'histoire. Ainsi l'homme a engendré le mythe. J'ai cloué l'espoir aux 4 murs de ma cellule. Il n'est pas de territoire plus vaste que celui de ma mémoire. J'ai creusé ces montagnes, vidé ces rivières, retourné les pierres de toutes ces murailles, en attendant le retour de mon amant barbare. Cet homme qui rassemble vos voix, endure vos délires et porte tous les masques. Cet homme que vous appelez Ulysse. Le soleil s'est levé. Le garçon lui murmure ses commandements. Non loin de lui est agenouillée celle qu'il aime. Les bras enfouis dans le sable, elle creuse. Le garçon prie que l'on se souvienne de son nom, que l'on s'en souvienne jusqu'au dernier homme, qu'Ulysse soit le dernier homme. Puis il saisit le soleil à pleine main, le mord et le crible de rire. Elle n'a pas besoin d'entendre ses prières pour savoir de quoi sont faits les rêves d'Ulysse. Alors elle creuse, à la manière d'un animal que l'orage rend furieux. Un labyrinthe. Elle voudrait pouvoir y retenir le soleil, que la mer soit complice. Elle y dépose 2 petites statues d'argile, une pour elle, une pour Ulysse. Ils se tiennent par la main. Il y a une noce. Mais le labyrinthe est de sable. Chaque matin, il faut tout recommencer. Et quand vient l'heure de la noce, elle jure 2 fois. Ulisses, te voglio ritrovadrollo, ritrova aqueles giorni ventados que scalpravan ta cabelladuro de saplo e de sal. All'aro gagnavos maccauno da passet che remiresse ta coffo e ta mineschero. Parlavos pa mai, fazios de gestes larg, sulel di tunesquino, fazios moure las umbros e ta pelabireino. Ulysse, je veux te retrouver enfant, retrouver ces jours de grand vent qui sculptaient ta chevelure de sable et de sel. Alors, tu rejoignis mon antre à pas lents pour que j'admire ta coiffe et ton allure étrange. Tu ne parlais plus, tu faisais de grands gestes. Le soleil dans ton dos, tu déplaçais les ombres et je t'appelais reine. Je veux glisser mes mains d'enfant derrière ta nuque, porter ton visage comme un calice et danser en aveugle. Je veux frôler ton pied dans la poussière froide et que ton rire me dévore. Je veux dormir quand tu veilles et que les chèvres dévalent la colline pour annoncer le soir. Je veux te voir partir et rester seule pour recueillir au son des cloches animales les perles de sable et de sel tombées de tes cheveux. Ils sont venus par la mer, sur de petites embarcations. Ils sont venus avec leurs barbes tressées et leurs yeux graves annoncer qu'un berger a volé une reine. Ulysse les a rejoints, les armes à la main, son beau casque sur le crâne. Mais avant de partir, il a prêté serment.
que son âme soit maudite, s'il devait être parjure. Il dit retour. Elle entend départ. Il dit victoire. Elle entend solitude. Il dit à jamais. Elle répond jamais. Alors, les vieilles femmes ont repris le cours de leur lamentation. Les chiens, épouvantés, se sont rongés la croupe. Elle s'est vêtue d'un linceul. Ello. Dúname un nun, Ulises. Dúname un nun que te posco esperar. Serai aquí. Y ahora lo miral e parlaren de tu y eu e l'altro al dedin del miral. La rechunarei aquí. Sempre de Galicia al rast un cadiero al biais des ausels. Am la dulu di ma queiso per me pa perdere da quel costat del miral. Lumati portarai mas perlos d'Aurelios. Lo servarai mai beleu aliec se mi devioi tornar al mitan de la nuec. Ma sei pas de nun, così sau precalo d'entrelo ieu belio. Elle. Donne-moi un nom, Ulysse. Donne-moi un nom que je puisse t'attendre. Je serai là. Il y aura un miroir. Et nous parlerons de toi, moi, et l'autre au-dedans du miroir. Je la rejoindrai là. Toujours un peu de biais au bord d'une chaise, à la manière des oiseaux. Avec la douleur dans ma cuisse pour ne pas me perdre de ce côté du miroir. Le matin, je porterai mes boucles d'oreilles. Je les garderai peut-être même au lit si tu devais me surprendre au milieu de la nuit. Mais si je n'ai pas de nom, comment savoir qui d'elle ou de moi veille ? Ulises, te dona un nom. Te dona un nom comme balos in un negre, am de gran gusses in de carrieros desertos. Te dona un nom comme bas à la rivière, entengudo de nueces en innura los hommes que se sont perdus en te crisen sasi. T'offrirai di ranches e per lo spela un cutel pa mai gran che lo pusse, un cutel d'ivori che avrai raubat après la battaglia. Lo present d'un défu a un altro fenno. Et ti caldrà pensa a ello. Ulysse, te donner un nom. Te donner un nom quand tu danses dans le noir, dans des rues désertes, avec de grands chiens. Te donner un nom quand tu vas à la rivière en tenue de nuit, sous un grand soleil, en ignorant les hommes qui se sont perdus, en croyant te saisir. Je t'offrirai des oranges. Et pour les peler, un couteau pas plus grand que le pouce. Un couteau d'ivoire que j'aurais volé après la bataille. Le présent d'un défunt à une autre femme. Et il te faudra penser à elle, à ses draps froids, au trou dans sa poche, à la place du couteau. Je t'offrirai des brins d'herbe que j'aurais gardés longtemps sous ma semelle, qui poussent là où reposent les corps et se dressent comme des sentinelles au point précis où s'achève la fuite. Elle. Me voilà seule, à nouveau, avec cette pluie fine qui s'obstine à tout accorder, à tirer une harmonie de ce paysage détestable. Ulysse est parti. Le spectacle est fini. On a enfermé les figurants dans la cave avec le décor. Là, le poète biffe. Il faudrait qu'une femme attende Ulysse, une femme, un chien et des hommes qui tout autour la courtisent. Il y a tutto meno de tristu. Il y a l'aigo che raccio da questo grasallo de malu.
Las alisados que nos impauso lu gest, lu placer intacte de l'aigo te beso, e si dai sangana trouva pulido la luz que l'aigo capturo. Il y a toutes sortes de tristesse. Il y a l'eau qui coule de cette maudite bassine, les caresses que nous impose le geste, le plaisir intact de l'eau tiède. On se laisse aller à trouver jolie la lumière que l'eau capture, fasciné par les bulles d'air, même s'il y a des larmes et qu'elles tombent. Les bulles d'air, la tiédeur, les plis sur le dessus des mains, tout cela impose une halte. Voilà. Une halte. Mais ton nom me revient. Et je voudrais m'enterrer avec l'eau de mon bain. Porti un braccioletta cadoppe. Cal dire che fau in pau come boli, pas d'homme, pas de num, pas de fila, qui tutto solo sui la reino. Oh, ma per la boata l'Ulisses la reino. Un pau tutto che sui. Es aquello que la paraulo a un rei e subeluen om de cavals. Non pas los cavalun de la montagne, non de cavals grandaces, am de bravos maisos, e lo calsulide aquí un tes plantat lo cap. Va aquí. Je porte un bracelet à chaque pied. Il faut dire que je fais un peu comme je veux. Pas d'homme, pas de nom, pas de fils là, toute seule. Je suis la reine. Oui, il m'appelait comme ça, Ulysse. La reine. C'est beaucoup pour moi. C'est un peu tout moi. C'est celle qui a la parole. Elle a un roi. Il est souvent loin, avec des chevaux. Non, pas les petits chevaux de montagne, non, de grands chevaux. Volés à des tailleurs de pierre, avec de grosses ganaches et le cou solide, là où est plantée la tête. Voilà. Les murs sont hauts. On danse tout autour d'elle, mais elle ne danse jamais. Il n'y a pas de voix, pas de musique, pas d'autre voix que la mienne. Il y a bien le miroir, mais j'ai menti. Je ne veux pas m'y voir. Peut-être le tourner vers le ciel, ou un jour partir et le planter là, bien face à la porte,